Nilhah lang lai hui tan, sun pha, lhah lang pha. Dam cheh diu ang ka tahsan in. कैसे हो आप लोग को? Guys, hung lut uvo, hung lut uvo, phat chomkhat la houlim kho. Hello. Hello guys, golte ho. Tun pha nilhah pha. Tulai World Cup hi ti lhonin, World Cup season lai ti lhonin. Okay, okay, welcome, welcome. Hung lut ho jouse masapen in jana triple salam kahin pe san ahi. Ima thu ho hi poi ong, tunia hung lut ho hi vangphat ni dia Kolbu. Kolbu man, Gin Changsan, hi, hi, welcome, welcome. Ave ute, guys. Guys, ga ve jeng uvo. This is the Liangmasel. This is the chili, medium chili. Tita. और ये सब कुछ देखो, cucumber, ये करेला। अभी मुझे दिन का 12 बजे का ना खाना खाऊंगे, ठीक है? और इस वक्त में comment section में कुछ बता रही है आप लोग को। ये और सब कुछ, everything is organic ना, क्या है? No chemical. जैसे है भगवान जैसे बना रहा है वैसे ही है। अभी भी मुझे तोड़ के वो सब तो मेरा खाना है, हाँ, ठीक है? बिक्री के लिए नहीं है, खुद अपना खाना के लिए, ठीक है? अभी बना रहा हूँ ये मंडुक में मुझे। अभी ये तो मकई के साथ मुझे खाना खाऊंगी। Guys, hung lut ute, hung lut uvin, hung lut uvin, kiphalam louvin hung lut uvin. Chu thet then houlim ute. Lim thet then in na. Gin Changsan, adam dam hinam? Nungdoh hitam, Chingkholom? Live stream a hung lut ho. Nom te nung lut tin. Tua bu bang kahin bol ding, bu bang na vet khom diu hi ong. Bu bang kahin pat lou lai hin, kahin pat dih dih hin. Okay. आज के दिन का मेरा सब्जी, ठीक है? सब्जी मनी इसको साथ में मुझे खाऊंगी, ये cucumber, ठीक है? ये भी है। और भी तो कुछ खाने के लिए तो बहुत ही था, ठीक है? ये सब चीज़ भी खा सकता है ना, ठीक है? ये तो मकई तो अभी मुझे लगा रहा हूँ, ठीक है, वहाँ पे नहीं पक रहा हो बोल के ना। Ngaina kiti hin a, pon khona git ngaina kiti hin. Neh le don, neh le cha imacha lhahsamna umpoi ti jong. Mi le thinglhang a i um jong le, la bol pon. Service nei le le kipudohna hi pon, ati chu. Pathen in eipeh talent na. Just, ese, eima. I talent nei jat chom cheh mihem khat chu hina chu kinei ahin. Lou ma jong bol ding, malcha, lou hing hilou tahsa ding a damna hi energy na. Pathen lungset jal a keima kana kha hi lai tu chen. बचपन से अभी तो बीमार नहीं हो रहा है, ये प्रभु यीशु के नाम से है, ठीक है? इसलिए, क्योंकि, क्यों ऐसा हो रहा है मेरे को, क्योंकि अच्छे खाना तो खा रही है फिर भी ना। अभी जितना जो मुझे दिखा रहा है, वो सब तो मुझे खा रहा हूँ, ठीक है? ऐसे वाला चीज़ को, cucumber, वो सब तो, क्योंकि वो तो हर टाइम नहीं मिल रहा है, time to time में मिल रहा है ना। फिर भी ज़्यादा हार्ड वर्क ना, अपना पसीना उसीना निकाल के खुद अपना को मेहनत का सवाल से कुछ खा के पसीना निकाल के, इसलिए तो अभी तो बॉडी अच्छा होता है, ठीक है? Koi tabang service bei gollhang khat um nung le kisung lel hen gollhang. Toh le tham mu jou lou na um a hela company del khoh khoh hen gollhang. Hichu keima tah a kahin mudoh ahin. Just se kei jong gollhang kahin. Tahsa gam in kei jong nana het diu tahsan in, ipa um tapou, service bei a kipoh kei in, thinglhang na kitong in, mi in mi lou, mistri kam mu le kitong a, ahile YouTube lang jong sum kilo kit na na. A social media lang jong ki use, kichalai, ki maintain kit na. Tahsa gam a hi bol thei jouse bol angai a. Gollhang lai a toh them kiti chu ji cha hin nei diu ti ngal na, everything tip top hi diu hi o. Company a mi soh mi noi a mi kol a ga um ngai poi, gollhang o. Eima chamtai um a hala ti ho, nu pa, i nu i pa go sa ne ngai lou, i nu i pa bol sa ne ngai lou, pasal khut apna mehnat ka khana hai mujhe. Mujhe kha raha abhi, theek hai. Hia chu, gollhang koi tabang, alung neo khan um jeng leu pasal na upa hen lang, akoi hi jong leu. Lung neo pou te, Pathen in eipeh u talent nei na. Ni, hung lut un, pot un, hung lut un, pot un. Okay, okay. Khat le ni hung lut un, kipa um e. Kolbu, kolbu. Kolbu kam go go hung sei ve. Abhi khana shuru, mukbang, mukbang shuru. Mukbang shuru, khana shuru. ये मकोई, आगुन में हम जलाई के हुए, कितना टेस्टी वाला है, ठीक है। नमक के जैसे, पूरा शुगर के जैसे, चीनी के जैसे वाला है, ठीक है। और ये कुकम्बर के साथ मुझे खाऊंगी, ये दोनों मिलजुल के आज अभी। मेरा लिए तो टिफिन टाइम है, 12 बजे अभी। 12 बजे मुझे कर रहा हूँ अभी के समय पे। आज के दिन के लिए अभी क्या सब्जी मुझे लेके आ रहा हूँ आज दिन की, वे दाल, दाल, दाल करी। अच्छा। Guys, guys, bol chani mai ong, guys. Guys. Sala guys, ave khom khom te. Chu thet u te, lim thet in. Tulai World Cup vet lai hile nom lheh jengin. Fan fan sa, a fan fan sa i boi uvin. Koima hetpi hilou vang, koima hetpi hilou vang uvin na. Agam tina hi, mun tina hi. Social media lam jouse i vet na le, hoilai jouse a hi thang gam tauvin. Kipa umin i khangtou lheh jeng un na. Min eihet phah lou jongle, eiho pen i man nop uva. I man thei jongle, phatna khat ahi na. Mihem in setna a kiboina a, ahilou lam thil hi i man lou phot le na. Hung lut lou jouse ni kisih lou diu hi o. Tahi bol thei, tunia hi houlim diu hi, sun phat na i ga houlim diu thil keiman ka toh a, ulsakai a ka tohsa na, ka ga toh tha, Pathen in phatthei i boh a, aga hoi ga susah ho dan chu. Gollhang khat jong chu lungneo i um thei, service neilou, hol hol a mu jou lou i um mai thei na. Ese part time a hilou le, private teacher them ham tong nom a tong thei lou, tong nom lou ahilou le. Service neilou, thingthang na tong tong thase him, i um uva ahile vang thase nei neilou diu hi o. Gun chu tem pam na la leu hen. Messi na kin su ni di jat tamtah min. Pathen in eipeh talent chom chom i nei un. Service le le kin su na i pon. Mi a i toh thei education kiti hi. I chepi lam jouse ima dinga chu education khat ahi. Ko phun pha na ga sei nom. Keiman bu bang, mukbang. Mukbang toh bu sun 12 baji ka ga bol hi na. Ka ga bol lai ta a, keiman ka hin sei nom hi ahile. Thil khoh tah khat ahi. Social media, Facebook lang jong tampi jong ina mu ji tauvin na. Hoilai lai muna ka nam khangthah, disena ka nam khangthah gollhang nungah ho, chan khompi cheng ho. I umna mun jouse uva. Khovah hi India time in World Cup chi dan, World Cup thu hi ga, neo khat ga ta comment ne. Khat hi in, na ngaidan na pom dan sei un lang. A fans, a country, country in, ahilou le, mi, mi ni kilheng in na. Group jong a um e, group jong WhatsApp group ho, social media, Facebook group jong tampi nei um e. Messi fans group, ahilou le, Argentina fans group, Portugal fans group, ahilou le Germany, ahilou le, France, ahilou le ipi ipi ham, Italy ham, tamtah i um uve na. Aphe. Chubanga chu Hitapi chu fans a chu party tabang na, against tabang ta num chum nopna thei dinga chu i um a, i ga kinel ji le debating competition le debate bang na, a nop chumna khat um e. Ahivanga tampi ka mu dan hi. Setna lang ham khat in i man nau hatna tamjon ka hung mudoh tan na tu hin. Ronaldo team ham ahat lou a, hele, Messi team ham chun, Argentina team ham chun lou le Portugal te chu supporter ho ahat mo a, hele, iti ham khat na chu ga noise, ga kimuda tabang ta, hena, ga kithet bol, ga ki noise tabang hi, tabang hi i mang nom eiho lah in tam behseh na. Hichu, phat chu chan gel leu hen. India country jong tuni chan a World Cup qualify match bon lhing lou lai, i um nau, i chen nau country bon. Hiti bep jeng nalai a, eiho district khat neocha cha a sunga mi under mi state noiya ki um a. Neocha cha um a, ti ho i boipi uva. I kisah lel lel sang uva hin. Insung dinmun u. Sopi. Lou le. Sum le pon. Jersey jat jat a duh da i kichoh ho na. Jersey jong Portugal fans hon Portugal jersey, Ronaldo number 7 lou le ta Mbappe. Ahilou le ham Yamal. Ahilou a le ipi ham. Messi, Ronaldo, chi, chi, hi ham ti ho sang a chun na. Ho a sum na paisa ni genthei chaga khat. Na jersey kichohna jong chun, pi le chun nang dinga blessing channa, khonunga phatthei channa joh hung hi ding hi. Oh, guys. Keiman duhdah chu ti kha tin sei hung ti kit un nate. Hung ti jong leu kho boina. Kei live stream a bou kong cha jong di. Oh. Yan lang hung le. Tia jan lang hi ka phat kong mu thei. Tule. Nang Messi, nang Ronaldo, nang Yamal, nang Mbappe. Ti ho an vang ana kinel te hi be jing u te ka nam. Gollhang khangthah nungah gollhang ho tulai na. Ronaldo ti a i kinel uva, i kisau uva, i kidem uva, thil phatchomna. Phatchomna khat i mu lou hi. Messi ti a i kinel uva, i kibau uva, imacha phatchomna um poi na. Tulai. Hi sanga chun, a jersey u jong kichoh ngai lou, imacha choh ngai lou, India jeng bon qualify lhing lou lai. Ne. Tuni chan jeng a, koi saruh na Asia na kona Korea le Japan. Hung lhing in amani jong kile kha pai na. Keisa, oh, Keisa, Keisa, hi, welcome. Welcome, welcome. Welcome, bro. अरे, आके खा लो। कोई किसी का खाना delay तो होंगे ना होंगे वो। Ka fans pa. Zogam City fans ni jong chalap ding. Messi fans, Ronaldo fans, Mbappe fans, nu le Martina fans, nu wa le Lucas fans. A sat sat, a du da sat sat, i kisa wa i bol sang min. Zogam City fans in hung lut chi ta mang. Like, subscribe, share bol chi ta mang. Kolbu pai khat na mu jong le pha chu mai chu. Changmai khat vei ne na mu jong le pha chu mai chu. Hiche hi pum khat na mu le pha chu. Lengmasel, sajo sa toh, uisa toh na ga hon a, hilou le ipi ham khat lengmasel na ga lha bal toh na kihon a, na lha khat ka pe thei jong le pha chu nalai chu jong chu. Ronaldo fans hi a kinel jong tampi um jiu na, tulai hi ga vet na hile. WhatsApp group ho, Messi ji a hat mong le i ham khat na, du da hen den men den diu. Hei ha. Ama le ong. Sa chun. Jogam si tui. Ta chapa Jogam si tui na. Nei hin follow, nei hin support jing un lang. Facebook lang ngau na. Min chan tin ana min. Sopi lai jun chang ha lungset in na. Facebook lang follow cheu na. YouTube lang chu le Jogam si tui hem. Nangho. Ke thopin jal a jo teng le sum le pai hin mudoh hin ni na. Hiche nikho teng le. Kipah tah le thanom tah in man diu hi ong. Wow, very tasty. ये जूम में साथ साथ में मुझे आँख में लगा के थोड़ा सुखाई के खा रहा हूँ, ठीक है? Nga bet thei u hi, kuam gu gu nang ne thei u hi. Takra hi, motu ni takra hi. Takra hi, tis na. Akithao ahi pon, tahsa kihat ahi, strong ahi. Organic thil hi ne la, Pathen thilsem hon. Town city a kol le vai, e san, e vom te, e san te, e vom te, e kang te, adu da hon, azu ho khona. Lou kap di tau cho, watermelon hon kicho uva, changmai hon kicho jong le. Kap sai kam di ta cho. In, cho chu han ne va le tahsa dinga natna hi chu. A color jong ga pi ji nalai. He diu a tulai social media jouse viral ta na. Hi la do le. I cho diu le local a na. Thi chana local a mu la ni ong. Tulai city la ong, local a kichu gam tan na. Chemical ja lu ne ong tampi um tan na. Nga ding chun. Changmai ho hi. ये cucumber है, chemical मारने वाला तो क्या बोलेगा? Fresh हो जाएगा, ठीक है? Spot भी नहीं होगा, कुछ चीज भी नहीं होगा। वो सब तो बिना केमिकल भगवान जैसे बनाया है, इसको बैची लगाई के, अभी निकल के, तोड़ के ऐसे खा रहा हूँ, ठीक है? ऐसे वाला ज्यादा खाओ, अपना बदन के लिए भी अच्छा है। Tahsa dinga ong pha in, damtheina hin, hatna hi. Mel hoina khat ong hi, oh. Ais. Bu jo a kimi ong pai khat ho kihe man hi. Kolbu man. Man chi pa hi. Ka bu ong. Khat sa bu ka gil hung kil che na mai ta kolbu kan go a ka me chu kg 1, bu kg 1 ong ka ne chai ha guys. Guys, ka sop dia, oh, chu na ve tu di pa na, guys. Sop bo pa na, guys. Hello, guys. Please wait na, 1 second. अगर तुम साथी हो। बिना तेरी नहीं। Okay guys, अभी फिर thinglhai chai, वही भी ना चाय, वही चाय भी देखो। आके जमुना साल में, स्टोन एज समय में सब चीज ना, यहाँ पे ब्रिटिश आने वाला साल में, इंडिया जब तक वही लोग ब्रिटिश का में होने के समय में सब चीज, बम्बू में सब कुछ चीज, खाना उना, सब्जी उजी, चाय भी बोलो, सब चीज एवरीथिंग बना देता है वो लोग बम्बू में। अगर इसमें खाओगे तो, थोड़ा पियेंगे तो लाल चाय भी पूरा एकदम टेस्टी है, ठीक है। Tui mong mong hi guys. Go a chai don chu. Mui hel jing, lung hel jing hi, pu pa le gu lui lai ho kigel doh jing. Ana patep hin tahsan lou le. Vadung na chi na ham, lou na chi na ham khat in, chasan go an ana ki om in lang kho le ana don tan. A tui dan cha mol jing hin a sense chu mi. थोड़ा सा इसका सेंस अलग होता है, ठीक है। ग्लास में जो पियेंगे, ग्लास में लाल चाय पिए तो और ग्लास पक्का, ग्लास से भी पक्का का थोड़ा डिफरेंस है, पक्का का थोड़ा टेस्टी है, पक्का से और भी ये वाला ना, और भी बम्बू का, इस वाला तो पीने से पूरा टेस्टी, इसका गोंद भी थोड़ा सुनेगा तो स्मेल भी कितना बढ़िया, इतना अच्छा होता है। इस धनिया, जैसे वाला धनिया, लोकल धनिया के जैसे, इससे भी गोंद अच्छा होता है, ठीक है, स्मेल मिलता है। Anu nu bo, nga houlim khom khom te phat chom khat ini uvin. Nu nu jouse chunga kipa thu kahin sei ong. Please comment kiji bai be no lu. Comment bol vo. Live stream ka bol nau ji chu, jo la kan sei tan na, tulai World Cup ma ji a, abang khon khat chu, ani kin ni loi, ani kin na loi, WhatsApp group them them a, i um un na. Mo a thil phatchom lou dan, a phatchom dan thu, i ga sei khom e chomcha na. Ya chu in sei chai ve tan na. Ipi le, tuni sun phat na na, live stream ho nga kimu to kithei jiu na chung chiu a kipa thu kahin sei. Tulai toh le tham sat lai, boi lai, World Cup che jing lai hi chan. Khova, khova hi la, ve lou jong tampi um diu ka tahsan e. Viewers ho. Tu, masang lai in live stream ga bol lang i tam ji nauvin ji chu ei jong kithim mo in nei na gel thim un lang toh le tham hahsat ji in na. A kiboi ji ji in, insung lang din. Godan lai hi vang toh le tham ka bol jin na. Ni ni thim ji u. Phat nong kan nei jep ti tapon a, masanga chu live stream ha weekly a three, four times live jong kan bol in ta si a. Chuche chu 1K, 2K view live stream hi nga hung lut, hung lut pha jiu hin. Tulai hi live stream hin bol a hi jong gel toh i bang pouvin. Ei jong chu koima viewers ho ka ngoh di poi, eima ji, i kin kap tu det jou lou ji jong hin tin. Ana lung thadai pou tin, tua sanga pan nasatah i lah diu, kei jong nasatah pan kan kilah ding hi ong. Forever, Zogam sihpi kiti chu, Zogam a thinglhang i chen nau hi Zogam kiti. Zo. Kol le noi lah kiti ho chu Zo hi. Hiche gam a cheng hi ji, sihtui chu achuh kha la mang lou di. Kang lou a lum jing di ti banga chu channel hi ol, ol a che jing di na. Ana lungneo pou to. ये भी खाने का बाकी है, शाम पे मुझे खाऊंगी। और जिसको कोई का World Cup देखने के लिए आएगा, World Cup ve a hung go ka koma um a la, ये भी खाना पड़ेगा। अगर ये तो सुअर मांसों के साथ बॉयल करेगा। और ये तो मकोई। Braha. Kan ji ka. Kisa, Kisa, say hi, hi, welcome, hi. ये साल का मेरा मटर Kumana, kamalcha hi ong. Okay guys, tusun phat na live stream chomkhat iga bol nau ahi, houlim sung u na. Houlim na sunga seifel seival hung um thei, cheo ma hi jongle, ngaidan pomdan ho. Jong, ni kingaidam utin, pomdan ho thim utin. Thil lap khat na, gollhang jong, koi tabang service na mu jou lou, insung genthei jeh a. Mun gamla tah city, city a che ngai lou va. City na che genthei tah mi soh mi kol a na ga um sangin, nangman lou ma thing lei me di lei bol in lang, weekly a na, pohjoh nu te a um e. Hiche ho jong hi pen lang, hile chun nangma ding sum le pai vei kana khat dong in business hi. Eiman i u na thil, eiman i bol a, eima thil chu ga ju a chu thanop ma um hi ong. A factory nei ni hi ana. Tabang khat chu ihiuvin. Hia chu gollhang lungneo pou to. Hia chu khangdong khangthah kei tabang gollhang. In khomang um nalai le tampi um diu hin kei. Gin ngai tin pon tho tin Pathen heu te na. Hichu ka sei nom hin tin ting le, lou ma phatchom dan chu sei be ta tau ta. Thinglei na kibol a, thinglei chun kolbu changmai, vegetable na, malcha, everything. Na tu. Kum lhun le, Christmas lhun nung le, diku nung le, sum pocket money boi poi. Khulang, khulang, du da ka nian, hen ten, men ten, lhai su, lhai tu ngai poi gollhang. Ting le, company chi ngai poi. Na hat vang, na ha kibol a, hila sum na ha mu ding, na ha kihonol kibol le na mu lhom ding, ti chu chu na. Anu ma, anu me ima na to. Hi a chu, phat chan hin khu kimang tu ma tin chu, then ting le World Cup lang hong na. Ve u te, nom tin ve u te, enjoy bol u te. Ahivanga nang fans, kei fans, ama fans, ama fans, a du da, Ronaldo fans, Messi fans, Mbappe fans, ti ho, Martin fans, Lucas fans, ti ho, them vang na bol, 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 te kinil ni la phat khat ikina no thei si thei u jong. Koi, koi jong ta tampi jong kina, kibau jong ka mu tai. Na um tai na, social media in jong kive jing e na. Hichun hiche ho ibol uva phatchom ding. Amaho ma cheng khat saki mu ja, eikithopi diu jong poi na. Amaho iga khat jiuva jersey khat eimo a, aluisa eihin pe diu jong eiho club jong um dih pon. Eiho fans ho. Ronaldo fans ihi mana chu Ronaldo ka support mana Ronaldo in a jersey sese eipe diu jong um dih pon, asao second hand 99 hand hi jong le. Ting le amoja khat imu ding um pon, phatchom lou dan chu. Vetna thanoppi na aman ding, support ga bol ding, ga houlim ding, nopchona bou man ding ong guys. Kina nin vang mang pou tin, chu then in World Cup na ve jiu tin, lim thet in na mang khom jiu tin, kitu dil dil in ho mang khom tin lai jun cheng ho. Tunia topic loupi tah hi a hung lut ho vang pha ding kati chu, hung lut man lou e chu toh le tham boi lai hi jiuvin, mi lhom thet uvin, hijong na kho pon. Tunia ka thil hin sei ho hi, point ni kahin sei hin, World Cup chungchang thu le khangdong khangthah, gollhang ahin, upa naolhang ahin. Genthei jeh a, genthei kisa toh le tham. Abang ajeh cha vah jou lou jeh a company mi soh mi kol a ga pang a, ga che go a, hilou le genthei hung tho a. Ima hung kan deh lou hung kile kit na in lang. Tabang tampi um uve. Hisanga chun gollhang gin ngai in, hoilai gam a city iti vah ngai poi. Pasal, tahchapa. Tahchapa khat chu hoilai mun jouse a i umna chu, i gam hilou ham ti banga chu, kei jong ka umna hi, lai Assam a NC Hills a hi. ka um a, neh le don tui tah ka kisem a, lou ka bol a, te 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 go. Bol chu min nei nuisat na ve ta kho pu. Chu kilah thei diu. Mai hong a ve pi pi jing hina chaw ga kini a. Organic. Kolbung a ve u. Kolbung man tia tu jing ga khe len. Thet thet jing hong a kini a chu nai ti jong san pi pi in tin. Tha jong chu lip thet thet jing di mong hin na. Hichun, ana lungneo pou tin, lunglha pou tin, gollhang nungah jong, toh le tham lang ana gunchu tin, hileu hen tahsa dam theina hi ong. Ale, hichan chu nanga mai tau te. Tuni live stream phat chomkhat i houlimna sung uva, seikhel seival um le, kingaidam utin, live stream hung pat uva diu ta, i hung bol uva kit diu tan jan lang, lunglen lang, Tapkong. Gaplheng noi tap, Jaila, Gaplheng noi Jaila hin i hou a hina. Gaplheng noi Jaila, U Ginji, U Henry, ting le legendary nasatah tah ho hin perform kahin bol pan diu tai ong. Mai tai. Ting le hunting jong hin pat uva kit diu tai. Ale lungtha dai pou tin viewers ho, ka family ho jouse jong pan ha la lang guys. Koi tabang Zogam Sihtui channel like, subscribe, share bol nailou um lai um le lungset in share hi thei chan in bol peh un subscribe support in bol jing uvin tin kong tau hi. Jai Hind, Zogam Sihtui channel.